Ai ki te rangahau hou a Te Whare Wānanga o Wikitōria, kua whānui haere te āputa take pāpori i waenganui i te Māori me te Pākehā i roto i te 10 tau kua pahure ake nei. He ai ki a Tākuta Lisa Marriott, e āhua tūmeke ana ia i ngā kitenga o te rangahau, i te mea he maha ngā kaupapa kua whakatūria i ngā tau nei hei whakawhāiti i taua āputa rā. Ko te hauora, mātauranga, ngā take kāinga noho, te tuakiri Māori me ngā whanaungatanga o te hāpori. Wēnei take katoa kei te whānui haere ngā rerekētanga mō ngāi Māori ki tā te Pākehā. Cigarette smoking, obesity, suicide, the proportion of the population that held bachelor's degrees or higher degrees, measures of unemployment, measures of employment. Ā, ka haere tonu te rārangi kōrero. Heoi, kua pērā hoki te āhua ki ngā whenua o tāwāhi, arā, kei te whānui haere te āputa i waenga i te hunga whairawa me te hunga pōhara. In New Zealand we generally do want everybody to have the same opportunities in life and these measures of, of inequality tend to indicate that we're not achieving that. E 21 ngā tohu i āta tirohia e Marriott. Kotahi noa te take karekau he āputa. Kua piki ake te rahi o ngāi Māori e haere ana ki te kura tuatoru mā te 50%. Nō reira, kua kore he āputa ināianei. If that continues to improve then over time we will see greater equalisation of those results. However, it does require for that trend to continue. I whakamahia wāna rangahau hei whai i te ripoata a Te Manatū Whakahiato Ora i puta mai i te tau 2003. Tae noa mai ki nāianei, i tūmeke a Marriott i ngā hua o wāna rangahau. In the original study, I think only one measure showed a really clear worsening trend. So based on that, our assumption to start with, with was that that trend would continue. However, what we saw in our research was, in fact, that trend wasn't continuing. Nō reira, kei roto nā piki i nā hua o āna rangahau, engari ko te nuinga kē, kāre i te pai. Kāre e kore, he nui tonu te āputa i waenga i a Ngāi Māori me te Pākehā. Peata Melbourne Te Karere.